Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبائي. أقدم لكم اليوم حلقة جديدة من سلسلة الماركتينغ استراتيجيك، ولكن هذه المرة لا ماتريس ADL الحلقة الأولى. Et voilà. Donc la matrice ADL, matrice de Arthur de Little, donc est une matrice de gestion de portefeuille. Cette matrice se base sur deux variables, à savoir l'attribut de DAS. Donc la dernière fois on a dit que le DAS c'est quoi? C'est un domaine d'activité stratégique, dimension fondée sur les phases du cycle de vie avec l'intégration des taux de croissance secteur pour mesurer les besoins financiers des activités. Le deuxième axe, c'est la position concurrentielle, dimension qui permet d'apprécier qualitativement les positions des concurrents. Bien sûr, donc jusqu'à maintenant, donc je sais que vous n'avez rien compris. La matrice BCG اللي شفنا la dernière fois, le Boston Consulting Group. bien sûr شفنا كتعتمد حتى هي على جوج ديال لي كريتير اللي بغينا نقولوا. اول حاجه طو دو كرواسون دو مارشي وثاني حاجه لا بار دو مارشي ريلاتيف. دونك بور لا ماتريس ADL حتى هي كتاخذ جوج ديال لي كريتير، يعني بور فيغ واحد ليفالياسيون ديال لي بورتفوي اللي عندك. دونك انت مثلا اون انتربريز كي كوميرسياليز بزاف ديال لي برودوي، عندك ان بورتفوي دو برودوي، دونك حنا برودوي كنقولوا ان داس. فوالا دونك هاد لا ماتريس كتقدر تعطيك دي ريكومونداسيون استراتيجيك. دونك اشنو كتاخذ بعين الاعتبار؟ كتاخذ هادي l'attrait pardon du DAS, dimension fondée sur les phases du cycle de vie. يعني المراحل ديال السيكل دو في حنا غنشوفوا باغ لا سويت لا ماتريس فاش كتقدم. وثاني حاجه لا بوزيسيون كونكورونسيال، الوضعيه ديالك مقارنه مع المنافسين. دونك باش نفهموا حنا اكثر تكون عندنا هاد لا ماتريس بهذا الشكل. بوزيسيون كونكورونسيال ADL تيقول لنا voilà l'entreprise donc peut être donc une entreprise dominante dans son secteur, forte position concurrentielle, une position concurrentielle favorable, faible, sinon donc peut être marginale. Pour le degré de maturité de l'activité, بحال BCG دائما كناخذوا الفاز cycle de V pardon. donc عندنا démarrage, croissance, maturité et déclin. Voilà, donc pour mesurer l'activité ديالنا البورتفوي ديالنا كنعتمدوا على هاد لا ماتريس هادي. دونك تنشوفوا لو سيكل دو في ديال البرودوي فين كاين ولا ديال البلاصه فين كاين، بلوس لا بوزيسيون كونكورونسيال دو لونتربريز. فوالا بيان سور دونك لا ماتريس كيف بي سي جي حتى هي بيان سور عندها دي ريكومونداسيون استراتيجيك، لان الهدف ديال لاناليز ADL هو تعطيك دي ريكومونداسيون استراتيجيك، ستادير دي شوا افير. Voilà, donc la matrice est الشكل هكا. Remarquez bien qu'est-ce qu'on a. Donc trois recommandations stratégiques. Donc on commence par la première, développement naturel. Développement naturel c'est très simple. شوفوا معايا هنايا la case فين كاين les cases فين كاين développement naturel. مثلا donc انت عندك une position marginale concurrentiel marginal alors que le secteur en démarrage. هنا ماشي مشكل، يعني واحد القطاع يلاه عاد بدا انت لا بوزيسيون ديالك باقا مارجينال. لا ميم سوز عاوتاني هنايا لو سيكتور يلاه عاد ديمارا، انت البوزيسيون ديالك تكون باقا اما مارجينال، فابل، فافورابل، فورت ولا دومينون. لا ميم سوز عاوتاني بور الفاز دو كروسونس هنا. دونك انت عندك une position favorable، لو سيكتور يلاه مرحله النمو ديالو، ولا une position forte. دونك هادي مزيان وانت دونك لو سيكتور عاد vient de démarrer donc votre position ترى elle est très forte. ولا دومينونت، لاحظوا دومينونت عندنا لي كاز كلهم مخاولين هنا. علاش؟ لان كيف ما كان القطاع وانت كنتي دونك تيدومين المارشي، هنا ما عندكش ان بروبليم. علاش؟ لان انت كنسيطر على المارشي، يعني كو سوا في الحاله ديال الديماراج ديالو ولا الكروسونس ولا ماتوريتي ولا ديكلان. فوالا دونك ديفلوبمون ناتوريل يعني هنا تيكون تطور طبيعي، يعني ملي كيكون عندك بوزيسيون هنا مارجينال القطاع عاد بادي دونك لو سيكتور اللي طون ديماراج، هنا ما كيكونش مشكل. علاش؟ لان او في دي طون دونك بيان سور تتطور مع التطور ديال لو سيكل دو في ديال هذاك لو داس. فوالا دونك ديفلوبمون ناتورال تطور طبيعي. هنا نقدر نقول ما نقدرش ولا لونتربريز دونك ne peut jamais prendre des décisions stratégiques. علاش؟ حيت دونك يدو اتوندر هاد لو ديفلوبمون ناتورال، التطور الطبيعي اللي تيكون. دونك حنا كنتسناو. فوالا علاش؟ لان دونك الا كانت عندك مثلا اون بوزيسيون فورت ولو سيكتور اون ماتوريتي، دونك مزيان. فوالا انت الوضعيه ديالك قويه، لو سيكتور الى اون
maturité. Donc كنتسناو ان تكون عندك une position dominante au fil du temps مع bien sûr le secteur غادي يعني الماتوريتي ديكلان من حتى في هذه الفاز هذه يعني tu dois profiter pour être donc une entreprise dominante dans son secteur. Voilà donc هذه هي la recommandation stratégique الاولى. الثانيه donc sélection c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire donc on doit faire un choix stratégique. لاحظوا معايا كومون بحال مثلا هنايا القطاع راه il est en maturité من la position ديالك malheureusement il est faible ولا favorable في هاد جوج ديال لي كاز. ولا هنا donc le secteur il est en croissance mais votre position تبقى ضعيفه بزاف وغادي كينمو بواحد السرعه كبيره المبيعات كثيره من البوزيسيون ديالك ضعيفه بارابور على الكونكورونس اللي هما تيبيعوا بزاف يعني شي حاجه اللي طبيعيه. دونك هنا طرا علامه استفهام qu'est-ce que je peux faire donc en fin de compte علاش لان دونك انا عندنا قطاع فيه لا ماتوريتي وانت باقي البوزيسيون ديالك ضعيفه بزاف الناس خدامه تبيع وتشري والطو دو كروسونس طالع المبيعات طالعين من البوزيسيون ديالك الي تري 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 فيبل. دونك هنا il faut faire un choix stratégique. لا ميم شوز عاوتاني هنا secteur il est en déclin وانت ما وصلتيش votre position concurrentielle elle est totalement favorable. Point d'interrogation. Donc on doit faire un choix stratégique. Et moi abandonner le produit voilà la situation donc elle est vraiment inquiétante. Voilà donc il faut faire un certain choix. Mais sauf la troisième recommandation c'est l'abandon. Voilà abandonner maintenant retirer le produit من البورتفوي ديالك باسات. علاش شوفوا معايا هنايا مثلا هاد الحالات الخط الاحمر اللي كاين هنا تكون عندنا ابوندون كانت عندنا بوزيسيون مارجينال حتى الديكلان. Donc l'audace ديالك انت il n'arrive plus bien sûr donc à faire une certaine augmentation de sa part de marché, il n'arrive plus à faire une concurrence avec les autres. Donc l'essentiel c'est quoi? C'est bien sûr de retirer ce audace. علاش حيت ما عندناش امل انه يتطور. دونك هو من الاول ملي بدا القطاع دونك ملي بدا السيكتور ديال لاكتيفيتي بدا خدام هو البوزيسيون ديالك انت الي مارجينال ضعيفه بزاف دونك هامشيه الا بغينا نقولوا يعني هنا ما عندكش امل. علاش حيت انت ما كانش عندك ان ديفلوبمون au fur et à mesure مع التطور ديال لاكتيفيتي ولا مع التطور ديال الوقت ديال لاكتيفيتي. دونك داز من ديماغات كروسونس ماتوريتي ديكلان البوزيسيون ديالك بقات ضعيفه بزاف. دونك هاد النوع ديال لي ناس الا كانوا بهذا الشكل هكا دونك لو سيكتور غادي خدام وتيمشي بيان سور من ديماغات كروسونس ماتوريتي ديكلان البوزيسيون ديالنا حنا اللي توتالمون مارجينال. دونك la seule solution la seule recommandation donc donnée par ADL c'est faire bien sûr c'est retirer le produit donc c'est abandonner ce produit là bien sûr les dates وهذه كتبان واضحه. علاش لان بحال الشكل اللي شفنا في لا ماتريس بي سي لا ديرنيير فوا دونك ملي تيكون عندنا ان برودوي با مور دونك il est décliné tout simplement donc on doit le retirer de notre portefeuille. Voilà. هنا غنشوفوا دونك ان اكزامبل بيان سور بور بيان كومبروندر. عندنا ان بورتفوي هو هذا دونك هذه لا ماتريس ديالنا دونك اون في اون اناليز ADL et on a trouvé bien sûr donc un portefeuille comme celui-là. Voilà donc l'audace A هنايا عنده une position forte alors que le secteur donc il est en croissance. Bien. D'aspect voilà donc une position marginale. Le secteur donc vient de se décliner donc là le déclin قرب le déclin. Voilà notre position هنا il est très très marginal. Le DAS C voilà donc notre position il est dominante alors que le secteur il est en pleine maturité. Voilà bien. نشوفوا le dernier DAS le DAS D. Voilà donc notre position elle est faible alors que le secteur donc il est en phase de croissance et maturité. Donc devant entre la croissance et la maturité donc pour le DAS B on a une position concurrentielle للاسف voilà faible. Donc هنا اشنو تيبان لكم في هذا البورتفوي donc il est très clair maintenant pour portefeuille équilibré. Voilà هنا عندنا une position forte donc pour le DAS C pardon dominante pour le DAS C donc alors que le secteur il était en maturité. Le DAS A donc secteur en croissance notre position est très forte. Faible position pour le DAS alors que le secteur en croissance et donc on a une position marginale alors que le secteur se dirige vers le déclin. Voilà donc qu'est-ce qu'on va faire? Recommandation stratégique. Donc qu'est-ce qu'il faut faire au départ? اول حاجه دونك هنا اللي كتبان سهله هي ان نشوفوا هذا الداس هذا دونك كيفاش نقبلها في ريكومونداسيون استراتيجيك اللي كتعطي لا ماتريس. دونك هنا تيبان ان عندنا مع كامل الاسف هذا الداس بي position marginale alors que le secteur se dirige vers le déclin. Qu'est-ce qu'on va faire? Donc il faut abandonner ce DAS là. علاش ما عندناش امل نهائيا bien sûr في l'amélioration ديالو. نمشيو نشوفوا les autres DAS.
Voilà, le DAS C, donc position مزيانة, très très belle position. L'entreprise اللي كتسيطر على السوق علاش حيت عندها une position dominante هي le secteur la maturité هي الاولى هي لي دوت مارشي. دونك هنا développement naturel تحافظ على هاد المركز اللي هي فيه. Donc il doit assurer bien sûr donc sa position de leader, sa position dominante donc au niveau de la concurrence. Bien sûr donc ce produit là va se diriger vers le déclin. L'entreprise doit tirer bien profit bien sûr de ce DAS là pour financer les autres DAS, bien sûr surtout le DAS A et le DAS D. Voilà. On passe au DAS A. Voilà, remarquez bien qu'est-ce qu'on a. Donc le DAS هذا voilà, donc notre position elle est forte, le secteur il est en croissance مزيان. هنا donc il a besoin de liquidité علاش القطاع عنده ولا القطاع donc اللي حنا فيه باقي تينمو بزاف. Donc il doit avoir bien sûr plus de développement surtout par les liquidités générées par le DAS C. Pour تلاحظوا معايا شنو عندنا هنا مع كامل الاسف. donc notre secteur il est donc دابا entre phase croissance maturité mais notre position il est marginale. لاحظتوا في لو شيما اللي كان قبل bien sûr donc هذا النوع ديال هنايا. voilà donc دي تقريبا كاين في هاد لا فاز هادي فاز sélection. donc on doit faire un certain choix stratégique. voilà donc D. voilà هنا l'entreprise doit faire un choix stratégique علاش لأنه البوزيسيون ديالنا ضعيفه. سيكتور خرج دابا قرب يخرج من الكرواسونس غادي الماتوريتي. دونك عندنا ان بروبليم هنا. دونك على الاقل خصنا نكونوا فافورابل لا فور ان بوزيسيون فافورابل ان بوزيسيون فورت. دونك هنا خصنا ناخذ دونك ان شوا استراتيجيك كيلكونك. فوالا دونك هذه هي لا ماتريس ا دي ال. فوالا دونك كنتمنى تكون لا بريزونطاسيون عجباتكم بيان سور. هذه الحلقه الاولى دايوغ لان مازال ما هضرناش بزاف على ماتريس ا دي ال. دونك هذا سي ان بورتفوي دونك بور موا équilibré. donc on a 4 DAS. le DAS C bien sûr donc est la position dominante alors que le secteur en plein maturité. le DAS A une position forte alors que le secteur est en croissance. Pour le DAS D donc on a une position faible malheureusement alors que le secteur donc il est en phase de croissance et va bien sûr pénétrer la phase maturité dans quelques années. Le DAS P voilà donc une position marginale alors que le secteur se dirige vers le déclin. On a dire pour les recommandations stratégiques il faut abandonner ce DAS là, développer bien sûr donc le DAS D bien sûr faire un certain choix stratégique. Les liquidités générées par ce DAS là donc doivent être voilà doivent financer la croissance des DAS A bien sûr pour avoir un équilibre